Batangnyo gadang manganduang sagu, jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi suko. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Daun nan indak rampak bana, indak mamiliah tampaik tumbuah, kok jatuah silaro tuo, indak manggaduah bakuliliang, jatuah tapek di rumpunnyo. Nyo ndak mamiliah tampaik tumbuah, di tanah data, di gurun lereang, inyo basanang ati juo. Urang Lintau pai barotan, duduak batamanuang dalam rimbo. Tataplah kito taat kapado Tuhan, buliah nanti basamo-samo masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sadiqul wadil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ala khulafaur rasyidin, Abi Bakri wa Umara wa Utsman wa Ali, wa anit tabi'unat tabi'in ila yaumiddin. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid beserta seluruh jajaran pengurus yang telah mengabdikan diri kepada Allah, mengurus masjid Allah ini, yaitunya fisiknya yang sedang dibangun dan telah mulai kelihatan asri, tapi belum selesai. Maka pengajian kita malam ini mancari pitih, samalam ko salasai musajik ko. Amin. Bab itu, nan ka dibangun kan bahan bangunannyo ado. Di ma? Di lapau, di kadai. Pitih ado dalam saku jamaah. Ah, bareknyo tu. 1 juta sorang se sabanyak ko urang ko. Ah, salasai ko itu. Ya kan? Nah, ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, ambo batarimo kasih ka masyarakat. Sajak wirid ko divideokan, kama pai ambo wirid, itu ndak ado nan indak rami. Ambo doakan jamaah nan duduak, jamaah nan tagak, jamaah nan lalok. Ambo doaan sadonyo masuak sarugo. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian juga pengurus tidak saja memperhatikan pembangunan fisik, di hari-hari tertentu ada tabligh akbar. Mungkin wirid rutin ada, TPQ, TPA ada, majelis taklim ada, BKMT ada, wirid Yasin ada. Dan mungkin juga ada organisasi-organisasi ibu-ibu yang masih suaminya jadi ASN, itu namanya PKK dan Dharma Wanita. Yang suaminya di kepolisian, itu ibu-ibu Bhayangkari. Dan ibu-ibu dalam organisasi Islam Muhammadiyah, itu nama-nama ibunya ibu-ibu Asiah. Kemudian ado lo ibu-ibu basarawa lepis nyo cabiak di lutuik, kemudian baju kausnyo sampik, salendangnyo lilikan di lihia, abuaknyo nyo gerean, nyo kuniang sarupo bulu simpai. Ah, itu namonyo ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemua ibu-ibu itu kita namakan bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Iya kan? Tapi walaupun baitu hebatnyo, pitih jan lipak agiah ka inyo sadonyo. Bab itu, nyo dari tulang rusuak bengkok diciptaan dek Allah. Bengkoknyo tu ka dalam baitu sajo. Ha. Jadi tingganyo isi saku awak. Jan diagiah ka inyo sadonyo. Tapi perlukah istri kita ini dimuliakan? Iya, karena dia ibu dari anak-anak kita, mitra hidup kita, dan dialah yang membangun semangat kita untuk tetap beramal, untuk tetap berbuat, untuk tetap rajin bekerja. Karena sudah ada ibu rumah tangga di rumah, maka kita yang berumah tangga itu setelah nikah disebut di dalam Al-Quran sakinah. Ya, artinya apa? Mulai hati itu tentram. Ya, Pak? Apak nan samo gadang jo ambo nan 73 tahun umua, kalau lamo barumah tanggo tu, iyo sanang ndak ati babini ko? Iya kan? Kalau indak sanang apak tu, berarti apak nan salah. Iya kan? Kalau ambo sanang bana. Iya kan? Cuma kutiko kasiah sayang tu bagajilin, ibu ko nyo ambiak dek Allah. Ka diganti ambo caliak induak-induak kama ambo mangaji, ndak ado nan mirip jo itu doh. Iya kan? Jadi maleh se ambo mangganti lai. Jan dicari lo di Pangian ko lai ndak. Biasolah urang gaek ko sorang sajo. Kemudian yang kami hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Sekcam, dan Bapak Ketua KAN dan seluruh perangkatnya, bapak-bapak BPRN-nya, dan bapak-bapak semuanya nan dadiulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang di nagari Lintau Buo, namonyo Rajo a dulu? Lintau ko? Rajo Ibadat. Rajo adat, rajo ibadat? Ah, rajo adat. Indak lo tantu dek ko. Kan? Kalau di ambo ndak tantu, ndak baa, ambo ndak urang siko nah. Tapi ado tadanga di ambo, rajo adat, rajo ibadat. Jadi, kampuang awak ko harus tahu awak sejarahnyo. Ya kan? Ha. Kalau nan bagian kateh tu, Lubuak Jantan, itu namo bungo se kan? Namo jorongnyo seroja, aneh. Ah, iya kan? Mawar. Melati. Iya kan? Ha, iya. Ah, itulah bungo tu ibu-ibu ko, Pak. Ibu-ibu ko ibaraik bungo, umua 19, ya kan? Tu bisa nyo mamiliah, nyo lamar di urang, "Siapa kamu?" Ndak muah nyo doh. Ah, dek bajua maha juo lah sampai umua 24. "Siapa sih?" Aku lah umua 40, amuah sajo urang gaek lai. Atu, jadi kutiko sayua ko mudo, atu dijua lai. Jan sampai layu. Lai tadanga di kalian nan gadih-gadih tu. Ba mancari jodoh tu, Pak Ustaz, ko ndak ado laki-laki malamar awak, awak malamarnyo. Namonyo doa 10 gantang. Indak inyo manuruik doa awak nan datang. Ha, cak itu. Mancaliak sasuai bantuaknyo jo awak, baa. Iya kan? Dicaliak calon tu, dicaliak lo bantuak dalam kaco. Alah, saimbang lah tu. Nyo banyak piliah nak. Kalau rancak na bini dari awak, nyo kecek nyo pelet dek urang. Ko paja ko bantuak kaleru nyo bini rancak. Kalau buruak na bini dari awak, Pak, malu awak mambawa baralek. Ah, jadi alah sabandiang jo awak, alah tu. Iya kan? Ambo baitu sadulunyo. Malah etek ambo mangecek, Pak. Di, waang mirip na jo bini ang ko nyo. Ha, barati seimbang. Iya kan? Jadi istri ambo tu, Pak, manuruik ambo rancak bana. Ambo ndak minta persetujuan apak, apak sajo ndak tantu. Iya kan? Jadi, cantik itu relatif menurut mata yang memandang. Jadi, kalau ibu-ibu ditanyo dek urang, "Sia laki-laki nan paliang ganteng di dunia ko, Bu?" "Laki den." Tu jaweknyo. Lai tadanga dek ibu tu? Jan laki urang dikecek ganteng. Barubah pangana beko. Iya kan? Apak-apak kalau nyo tanyo dek urang, "Sia padusi nan paliang rancak?" "Bini den." Iya kan? Karena apa? Kalau istri kita itu ndak cantik, Allah ndak akan memperjodohkan kita dengannya. Artinya apa? Siapa yang menyesal bersuami, siapa yang menyesal beristri dengan suami dan istrinya yang sekarang itu, berarti dia menyesal kepada Allah. Ndak mungkin orang bisa nikah tanpa izin Allah. Sabananyo awak manikah tu untuak a tu, Pak? Mungkin kalau singkek pangana awak untuak manyalurkan nafsu biologis secara halal, itu batua, ndak salah. Iya kan? Awak kalau lalaki bini, lai ado cameh awak bagaul? Indak, Pak. Nan kecek Allah sabitu, itu ladang ang, cangkualah dari ma ang suko mancangkua, cek. Itu petunjuk Allah dalam Quran. Jan ladang urang nan dicangkua. Iya kan? Ah, jadi istri itu pakaian kita. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Atau mangko suami jo istri harus samo tampek tingganyo. Jan sampai istri tangkek jadi pagawai negeri di Batam. Iya kan? Suami di Tanah Data. Atau ndak lakek pakaian di badan tu. Kalau acok pakaian ko tingganyo pakai di urang. Iya kan? Ah, jadi pakaian tu mangko rancak lakek di badan. Kalau ada suami ibu bekerja di Jakarta, ibu jadi wali nagari di Lintau, tinggaan jadi wali nagari, turuik suami tu ka sinan. Ya kan? Kalau inyo mudo baru, kalau ado sagaek ambo ko, ndak baa dilapeh ka ma pai ko dah. Ya kan? Kalau inyo mudo beko, ndak ado bininyo, ya kan? Hanyo babini sinan ciek lai. Ha, tu. Ha, mudah-mudahan ibu-ibu kita ini yang banyak berjasa di rumah tangganya, sehat badannya. Semakin santiangnyo mamasak. Ambo lah barakali ka Lintau ko, Pak. Alun ado HP lai ambo lah ka Lintau ko. Ya kan? Mangaji di Auduri, di Kawai tu, ah, itu minuman sinan niro wanau. Iyo ndak? Apo mangko jo niro wanau tu minum sinan? Yo banyak sinan anau. Iyo kan? Ah, kalau dapek awak urang Islam ko, Pak, ah, tiru se anau tu. Anau tu ndak ado nan tabuang ciek juo. Caliak di apak batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Kalau paiak ka Puncak Pato tu ditanyo ka urang sinan, batanam anau ko gopak? Indak. Iya kan? Batangnyo gadang manganduang sagu jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi suko. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Daun nan indak rampak bana, indak mamiliah tampaik tumbuah, kok jatuah silaro tuo, indak manggaduah bakuliliang, jatuah tapek di rumpunnyo. Nyo ndak mamiliah tampaik tumbuah, di tanah data, di gurun lereng, inyo basanang ati juo. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok. Tatiru se dek awak, anau tu, Pak, kama paiak tapakai dek urang. Ya kan? Harus jujur. Masuak karajo jan jo ijazah palsu. Ya kan? Kalau lah samo kito bapak-bapak jo anau, itu ndak paralu awak takuik-takuik. Allah akan mendatangkan kasih sayang manusia kepada kita. Ya kan? Yang menggerakkan kasih sayang, cinta itu Allah. Tapi kalau urang awak babuek nan tak batua, Pak, itu Allah akan menggerakkan hati manusia membenci kita. Jadi di dalam kampuang ko, kalau iyo awak taruih ka mamperingati hari besar Islam, ingin maniru parangai Nabi, ingin iduik aman sarupo Nabi, ingin mati husnul khatimah sarupo Nabi, ya kan? Jan sarupo kacang miang, tirulah anau. Ibu-ibu lai tahu kacang miang? Namonyo duo tu, kacang miang ciek, ado namonyo ciek lai. Urang Lintau di dakek bukik tingga, ndak tantu namonyo ciek lai. Jilatang. Ndak. Jilatang lain lo tu. Bio-bio. Ha, tu nyo. Situ nyo. Baa bio-bio tu? Baa namonyo kacang miang tu? Nan banamo kacang miang, galanyo si bio-bio, biaso iduik di baluka. Dek ingin sarupo urang pulo, maragai di daun kayu, bajala di jalan tanah, sampai malilik batang. Buahnyo labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digauik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Bu, walaupun ibu urang padusi, tapi ibu urang Minang, bara macam sumando di Minang ko? Ampek. Nan partamo, nan rancak sia? Sumando niniak mamak. Nan tigo lai ndak ado nan segeh tu doh. Nan ma nan tigo lai? Ayo sumando kacang miang. Urang rukun se badunsanak, Pak. Rukun badunsanak lah bapuluah-puluah tahun. Dapeknyo babini ka tangah rumah tu, pacah urang badunsanak ni. Atau sumando kacang miang tu, tundo sajolah ka laman. Iya kan? Ndak rancak dipakambang urang co itu tu. Iya kan? Nan kaduo, nan tak elok, urang sumando lapiak buruak. Ba urang sumando lapiak buruak tu, Bu? Lah batuak-batuak mamak rumah di laman ka naiak, hanyo bagaluik jo bininyo. Iya kan? Atun ka rumah kini nyo agiah dek urang pakai bel. Urang Minang saisuak bel tu adonyo. Jadi, kalau dunsanak lah batuak di laman, awak basugiro bapakaian lai, jan bagaluik jo laki. Lai tarangah dek ibu tu? Ha, itu. Nan ka dibuek ko manuruik alua jo patuik. Tapi nan salah sia tu? Lakinyo. Iya kan? Bab itu, nan maajak bagaluik tu pasti laki-laki dulu. Caliaklah ayam dah, Pak, nan manggareseh ayam jantan atau ayam batino. Acu itu jo urang. Ayam jantan kalau nyo kanai ati ka ayam batino, Pak, dapek jaguang ciek tu. Mandakek ayam batino tu. Cir. Cir. Jadi ado, Pak. Ndak ado ayam batino nan mamulai tu. Nan katigo, nan tak segeh, urang sumando langau ijau. Langau ijau ko gagah, Pak. Kakinyo rata, kaniangnyo rancak, bulunyo sarupo kumbang jati, tapi parangai ndak elok. Sudah nyo enggok di bangkai, nyo enggok lo ka makanan. Atau langau ijau. Kan ampek tu, nan ciek, nan eloknyo. Urang sumando niniak mamak. Tapi ambo mangaji ka Gunuang Ameh, Pak. Ka Suliki. Nyo tambah dek urang sinan, ciek. Ado ciek lai sumando ko, Ustaz. Limo jadinyo, ciek. Ah, tu. Urang sumando masuak lukah, ciek. Asia ko, iko urang sumando nan takuik di bini. Samo jo masuak lukah, ndak ado ka rumah dunsanak lai. Ndak ado mancaliak urang gaek sakali Jumaik gai lai. Lah takuruang dalam lukah, ndak bisa kalua. Ado ndak di Lintau ko sumando masuak lukah? Ah, kalau ado, pulang mangaji ko, caliaklah urang gaek. Yo, ko bisuak. Jan. Ibu-ibu juga begitu. Sekarang suami ibu, kalau dia camat, ibu dapat gaji dengan gaji camat. Kalau dia anggota DPRD, ibu dapat gaji anggota DPRD. Tapi dia anak ibunya. Siapa yang mengandungnya? Ibunya. Siapa yang memeliharanya? Siapa yang menyekolahkannya? Ibunya. Jadi, ibu-ibu yang hebat, pandai menyenangkan hati suami dan bisa menyenangkan hati ibu mertua dan bapak mertua. Jan dikuasoi suami tu dek awak surang. Lai tadanga dek ibuk dek mangecek tu? Banyak ibu-ibu ko kini, nyo kuaso se lakinyo. Ndak boleh, nanti kok dapek lo anak laki-laki dek awak, awak co itu parangai. Ah, co itu lo anak tu nanti. Kaji tu pasti babaliak ka awak. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Kemudian, nan kito muliakan para alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Mudah-mudahan ulama di Lintau salalu sambung barsambung. Amin, ya rabbal alamin. Karena negeri kita ini adalah negeri yang sangat terpandang, di mana orang melakukan sumpah satie di Bukik Marapalam, di Puncak Pato. Di sanalah dideklarasikan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tu ciek tu. Nan kaduo, Tanah Data ko lambangnyo kuciang. A bedanyo dek Apak kuciang jo harimau? Harimau sudah buang aia, Pak, ndak ado nyo saok buang aia tu, nyo padia lai. Kalau kuciang ndak, Pak, di ma se nyo buang aia, ha, tu nyo kakeh tanah manyaok. Lai tahu Apak sababnyo tu? Kalau indak, indak, kok lai, lai, nyo naniang tu, eh. Ndak tahu doh? Kuciang ko kan santiang basilek. Nan maaja harimau basilek kuciang. Ado jurus nan tak nyo aja dek kuciang ko, ciek, mamanjek sambia balari. Tu ndak pandai harimau tu, Pak. Nan macan tultul nan pandainyo. Iyo kan? Mako, beranglah harimau ko dek badannyo gadang, berangnyo ka kuciang. Ha. Supayo jan tahu harimau ko dima kuciang, jo cirik-ciriknyo nyo timbun. Ha, itu sabab. Tu ndak ado hadisnyo, tu ado jan apak tanyo lo hadisnyo. Tu carito klasik. Ya kan? Jadi, malam kini kito Sirah Nabawiyah. Ambo luruihan namonyo ko yo, Pak. Sabab kito lah baratuih taun taraja mamperingati Mauluik. Kan bitu? Di kampuang ambo nah bitu jo. Tapi nan paliang tapek tu awak ndak mamperingati Mauluik. Bab itu, Nabi ndak ado manyuruah ulang taun ko doh, Pak. Baiak ulang taun lahia baliau disuruahan ka awak, ndak ado. Atau awak baulang taun, ulang taun kemerdekaan, bialah. Nan awak jan baulang taun lo, tambah lamah awaknyo, Pak. Kini umua ambo 73, bisuak kalau iduik jo 74. Tambah tagok ambo atau tambah lamah? Tambah lamah. Di Padang, Pak, rasonyo ambo ndak bao doh. Tapi kalau ambo naiak bis kota, tatap tangan ambo nyo pacikan di kondektur tu. Nah, nampak dinyo mungkin apak ko lah gaek, badannyo gapuak, Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Ah, takuiknyo urang gaek ko ka tagalincia, hanyo pacikan tangan. Sabananyo ambo ndak baa doh. Tapi pandangan urang, iko urang lah tuo. Acu itu jo bapak-bapak, ibu-ibu di surau ko. Iyo kan? Dek ambo lah acok ditonton urang di YouTube, bapak-bapak, ibu-ibu, basuo di jalan, banyak urang nyo pacik se bahu ambo, Pak. Kama kini buya aja. Dek ambo ndak tantu urang tu doh. Ambo lupo lo tu, Mak. Lupo, ah. Lupo baso urang ko taruih manonton YouTube. Jadi lah nyo apa suaro ambo, bantuak jalan ambo. Iyo kan? Kalau makan kami di lapau jo Pak Abbas ko, pai wirid ka Kuantan Singingi tu, ah. Ado urang lah makan di kadai tu, nyo lansuang mancaliak tu. Sudah nyo caliak ambo tu, nyo caliak lo HP nyo. Nyo caliak lo ambo liak. Caliak HP tu. Iyo, Ustaz Kalera ko, ko lah, iyo, ko lah. Nah, tu. Iyo kan? Ah, inilah kaum muslimin, para jamaah, nan manjadikan bapak-bapak, ibu-ibu rami datang. Ambo yakin tu. Ibu jo apak nan datang ko mungkin ado nan dari Lintau Buo Utara. Ado, Tanjuang Bonai, Batu Bulek, Balai Tongah, Kawai, Aua Duri, Tapi Selo, ado. Baa mangko apal dek ustaz nagari kami, gitu kan? Karano ambo lah acok wirid BKMT, dibao dek ketuanyo urang Lintau ko, Ustaz Maswardi, tu urang Lintau. Ado dulu buya kito lah maningga, lah duo kali lo mambawo-mambawo kamari tu. Namo baliau Buya Mukhtar Syariat. Ha, nyo karajo di Rumah Sakik Ibnu Sina Bukittinggi. Jadi, ambo ko urang lah gaek ko, Mak. Mungkin ambo jolong mangaji kamari, urang kalahiran taun 80, kaum muslimin masih ketek nyo. Iya kan? Kini lah 40-an umuanyo tu, Mak. Jadi, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko lah 73, mati nyo, jan ditangih jo padiah tu lah. Urang lah patuik mati jo tu. Lah gaek. Nabi baranyo. Ha, jadi urang lah gaek tu mati baco se doa. Ah, doanyo, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu warfa' darajatahu fi 'illiyyin." Angkek darajatnyo satinggi-tingginyo, ya Allah. Ampunkan dosonyo, maafkan kasalahannyo. Iya kan? Ado urang batanyo, "Ustaz, lah patuik jo mati tu?" Iyo. Tapi bangko alun jo, ajal alun sampai. Kini jamaah nan datang ko, batanyo ambo jawek jujur, di. Ado ndak nan manyumpahi ambo? Ah, ndak. Ambo yakin banyak mandoakan. Iya kan? Tadanga dinyo nampak baliho tu diimbon jo oto odong-odong. Ado baliho ambo di oto odong-odong tadi. Itu mungkin jalan sabalik gini kan? Ha, diimbon. Iya kan? Kini Datuak Omeh mangaji je. Nyo Tuak Omeh tu mah. Bapak, ibu-ibu, ah, datang. Dari bukik, ibu lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Ambo doakan sakali lai masuak sarugo. Ambo ndak ingin kito batamu di musajik ko se doh, Bapak Ibu. Ambo mainginkan kito batamu di sarugo nanti. Ya Allah, patamuanlah jamaah nan rajin ko jo ambo di sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Iya kan? Baa mangko tahu se, Ustaz, ambo agak tatinggi duduak. Jadi urang nan lalok nampak dek ambo. Tapi labiahan duduak di lakang, talalu kicuah se ambo tu mah. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Ha. Bu, kabanyakan awak wirid BKMT indak jo sadonyo awak pai doh. Ambo yakin ibu-ibu nan datang ko lah manonton di YouTube kan? Iyo. A kalabihannyo jo kini batamu ko? Banyak kalabihannyo, Bu. Nan partamo, nampak bantuak ustaz tu nan asli, ya kan? Kemudian nan kaduo, bisa awak beko tanyo jawab. Bisa. A nan ka ibu tanyoan, bisa. Tapi buek jo karateh sajak kini. Tulihan di karateh, beko santan dek pangurus ka muko. Kalau dialog, abih ari dinyo. Ya kan? Surekan di karateh, ya kan? Ibu ndak lah bisa diketahui urang sia nan batanyo. Kok ado nan batanyo, "Ya Ustaz, Ustaz lai sadang ndak babini, ambo indak lo balaki, lai namo Ustaz jo ambo." Ndak ketahui urang tu doh. Sia nan manulih tu. Ya kan? Tapi kalau batanyo, mangecek tu tahu urang. Ha, kalau ambo tunjuakan caronyo tu. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Lah, kini ustaz ko nan asli datang, di muko awaknyo duduak. Awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Tu kurang taratik namonyo. Tapi indak baa tu. Urang Minang ko laloknyo manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Ha. Ya Allah, nan lalok tu masuaknyo ka sarugo, ya Allah. Nyo lah bausaho datang kamari, ya Allah. Matonyo takantuak bana dek nyo manonton sinetron patang, ya Allah. Amin. Kaum muslimin, para jamaah, jadi nan tapek acara awak ko Sirah Nabawiyah, mambaco sejarah Nabi. Untuak a, urang Minang mangecekan, nan ka ditikam tu jajak nan tingga, nan ka dititih batang tasanda, nan ka diuleh suri tagunjai, nan ka ditiru ragi takambang. Iya kan? Ha, baa kito maniru Nabi kalau sejarahnyo ndak dibaco? Kalau ado lo urang mambaco sejarah Nabi, nyo katonyo bid'ah awak, nyo salah. Nyo kalau Maulid Nabi, banyak urang ngecek bid'ah ni, Pak. Ambo ndak barani ngecek bid'ah tu doh. Tapi para jamaah, memang indak ado hadis untuak mamparingati kalahiran-kalahiran ko. Ndak disuruah tu. Nan disuruah hadis maingek mati. Cubolah usahoan mancari hadis, antah ambo nan kurang teliti, antah ndak. Kalau hadis yang dikaluakan Nabi manyuruah awak banyak maingek mati, atau ado nan riwayat Muslim, ado riwayat Bukhari. Salah satu contohnyo, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Awak kan ka mancubo sakali sorang tu, Pak. Kata Nabi, mati itu menghilangkan kelezatan hidup. Apa hilangnya? Ndak ada orang yang telah mati itu kalau taraso jo dinyo kelezatan hidup, pasti sakali satahun nyo pulang liak. Bab itu, nyo caliak parak gatahnyo di tapi Sungai Sinamar. Iya kan? Ha. Apa-apa. Nyo caliak padinyo, nyo caliak rumah rancaknyo. Tapi ndak ada satu pun, Pak. Setelah mati, hilang kelezatan hidup di dunia ini. Ndak ada dia kembali lagi. Artinya, persoalan awak mati tu, bapak-bapak, tu lah biaso. Kullu nafsin zaikatul maut. Kutiko awak jago lalok, dibaco doa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Itulah kito baco sapanjang umua awak. Ambo lah 73 tahun tu. Ah, nan ka dikana apo? Supayo kito mamatuahi aturan Nabi. Wa ilaihin nusyur. Pesilat, guru karate, guru silek lintau, guru silek pangian. Silek pangian ko ado gurunyo di kampuang ambo, Pak. Iya kan? Nah. Ndak ado guru silek ko nan mampu malawan malaikat maut doh, Pak. Ado sorang jo. Bah mangko indak mamancaknyo kutiko malaikat maut tu. Bah mangko indaknyo tangkok malaikat maut tu. Yang bisa menggerakkan kita bersilat itu tenaga, napas, napas, dan tenaga. Atu mangko tagok-tagak awak, bisa juo awak mamilin tangan urang, manangkok lienyo. Ketika kita sakratul maut, nan diambiak dahulu tu apa? Tanago tu, kudarat. Iya kan? Ndak ado kudarat tu lai. Pak, cubolah minuman urang sadang sakratul maut tu, Pak. Ndak amuah masuak uncuang-uncuangnyo mele siko. Kalau di rumah sakik, nyo pasangan dek urang jarum infus tu, Pak, lapeh se. Jadi kalau ado pamiliah awak di rumah sakik, Pak, nyo lah payah. Dokter tu takuik ka dituduah, ka dituduah lalai, hanyo pasang jo jarum infus. Kalau lah lapeh-lapeh se, jan maindah dari sinan. Bisiakan se la ilaha illallah ni. Lah lapeh-lapeh se. Nyo kalau lapeh siko, nyo pindahan ka bari dokter tu. Ko nyo pindahan ka kaki. Lapeh jo nyo. Dokter tu sabananyo lah tahu tu, Pak. Karano nyo lah acok maadok urang ka mati tu. Iya kan? Nah, jadi, kalau lah lapeh-lapeh se infus, aunian se liau lai. Bacoan sakali-sakali, la ilaha illallah. Jan taruih dibisiakan, ikonyo kecek nak nyinyia. Lai tantu den mah tiok sabanta nah mambisiakan macam. Iya kan? Nah, tu. Sakali-sakali lah. Kalau urang tu tabiaso dalam iduik mambaco itu, pasti Allah akan membimbingnya akan mati. "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Akan ditetapkan oleh Allah perkataan orang yang beriman itu dari dunia sampai ke akhirat. Allah ka manatapkan. Ndak ado na urang manunjuakan, Allah manibokan lidahnyo sinan. Allah bajanji tu. Surah a tadi tu, Pak Ustaz? Surah Ibrahim. Bu, ibu pernah mandanga curito Nabi Ibrahim ko? Ado lo sureknyo di Quran, surek Ibrahim. Pernah ndak mandanga? Kalau disampaian iko kan sirah jo tu, sejarah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu kateh adolah apak nabi-nabi. Iya kan? Beliau melahirkan dua generasi, satu kesukuan suku Israel, yang kedua Arab. Nan dari suku Arab, namo anak beliau Ismail. Ndak ado nan jadi nabi sudah Ismail tu sorang je. Ndak ada. Jadi yang banyak jadi nabi tu anak Nabi Ibrahim, jo bini beliau Sarah, namo anak beliau tu Ishak. Ishak baranak Yakub. Yakub baranak Yusuf. Semuanya itu sampai ke Nabi Isa disebut Bani Israel. Ah, urang Bani Israel ko mainginan, Pak, nabi nan tarakhir dari sukunyo juo. Kiro Allah ndak citu doh. Nabi yang tarakhir tu dari suku Arab. Itulah dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baribu-ribu tahun ndak ado nabi tu doh sudah Nabi Ismail. Ndak ado dari keturunan Arab. Baru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, ikolah dasar urang Yahudi mamusuhi urang Islam. Nyo sabananyo tahu, Pak. Tapi Nabi lah lahia, nyo duto maliek. Maka dia di dalam Quran disebut menyembunyikan kebenaran, padahal mereka sudah tahu. Pemuka-pemuka Yahudi itu tahu mah, Pak. Ha, tapi dek nyo ndak manarimo, karano dari Arab. Tahu dia. Iya kan? Ah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diurut ke atas, itu kakeknya Nabi Ibrahim jo. Iya kan? Tapi namo neneknyo sebagai ibu oleh Nabi Ismail itu bukan Sarah. Namo neneknyo tu banamo Hajar. Bukan orang Palestina, tapi orang Mesir. Jadi, kalau baitu, duo nabi, bini Nabi Ibrahim tu nan disabuik dalam Quran, yo. Ibu Sarah ciek, Ibu Hajar ciek. Jadi, apak kalau ciek, baru tambah lah ciek lai. Ndak dilarang. Tapi lai ado pitih pambalanjoi, tu satunyo. Labiah-labiah kalau apak lah pensiun. Awak kalau lah pensiun, Pak, lansuang bagabuang jo PDIP. Ndak partai bak Mega doh, PDIP tu kalau di ambo, penurunan daya ingat dan penghasilan. Tanyolah ka urang pensiun, lai ado nyo raun ka Jakarta lai. Bia kapalo dinasnyo dulu. Ndak ado lai, ndak ado dapek SPJ, ndak ado dapek uang jalan, baitu sudah pensiun tu lah. Iyo kan? Ambo lai diagiah dek Allah kasibukan wirid ko mah. Ndak lah jak sari mati ko mah. Di Indaruang tu, Pak, pensiun BUMN tu ketek, ndak samo jo pegawai negeri tu. Iyo kan? Tapi Allah manyuruah ambo sibuk, Ristawardi, di umua 67 bisuak, waang ambo suruah urang marekam jo video, jo HP, Baiko pai suaro ang tu kama-kama, ambo viralkan waang, cek Allah. Ah, tu mangko kama ambo pai, urang mandanga wirid ko banyak. Adi ambo gadang lo ati ambo ko, Bu. Iyo kan? Nah. Tadi lai tahu ibu jo ambo makan. Samba spesialis urang Pangian. Randang baluik jo rabu. Ha. Babaso, Ustaz? Indak. Kalau babaso, ambo nyo lah payah mamasak sajak pagi. Nyo bae bapantun beko, manangih ambo danga pantun tu. Ado, kalau awak babaso makan bapantun urang rumah, ado. Payokumbuah bakatinggian, Tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, singgah di Pasa Tanjuang Pati, nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha, tu lah mah. Ah, itu nan ambo jago, ambo tutuah se makan sinan tu. Mudah-mudahan tuan rumah tu masuak sarugo. Sia nan sato mamasak sinan tadi masuak sarugo. Sia nan samba balabiah nyo bao pulang masuak sarugo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, bapak-bapak, membaca sejarah Nabi ni konsekuensinyo, iyo ikuti a nan dilakukan Nabi. Walaupun ndak persis 85%, Pak, karano awak memang ndak nabi. Pas ka maniru nabi, ndak bisa. Nabi tu, Pak, sarang setan se di dado ko, duo kali campaan. Kutiko umua 5 taun, nyo badah dek Jibril, campaan sarang setan tu. Kutiko nyo ka pai Isra Mi'raj. Ha, di awak ndak ado itu, Pak. Salah satunyo sarupo tadi, mailangkan sarang setan tu, banyak zikir. Kalau zikir tu kan pangana awak ka Allah. Kalau ado juo pangana apak ka bini kutiko zikir tu, tu ndak zikir apak tu doh. Mati se lah lai. Zikir tu bulekan pangana ka Allah. Tapi ambo mamparatian tadi, Pak. Iko ambo ndak maapo, ndak maaja, yo. Zikir mambaco la ilaha illallah tadi, Pak, nyo kan diilahkan. Ndak ada Tuhan kami tu. Iya kan? Ha, dulu guru maaja ka ambo, La ilah tu manggeliang, illallah maangguak. Ambo caliak sabalik tadi, ado nan baitu sajo. Manggeliang panjang tu. Hanyo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ado lo nan ambo caliak tadi batuka-tuka tampek duduaknyo sadang zikir. Maunjak-unjaknyo. Iya kan? Nah, itu ndak ado diaja Nabi banda itu, taruih tagaduah urang lain dakek awak. Ini bapak-bapak ini. Gaduah. Jadi, kalau di bahaso awak kan tiada Tuhan selain Allah. Kalau di dalam iduik awak sehari-hari ko, ya kan? La ilaha illallah, tiada ada Tuhan selain Allah. Ah, kalau aponyo, Pak? Nan buruak indak, nan elok iyo. Nan buruak indak, nan elok iyo. Nan buruak indak, nan elok iyo. Ndak manggeliang panjang tadi. La ilaha illallah, la ilaha. Iyo kan? Tu ditidakan si Allah taruih namonyo. Atau mangguak sajo. La ilaha illallah, la ilaha. Iyo kan? Ndak ada tidak. Yang Allah itu tidak ada Tuhan selain Allah. Tu mangko manggeliang. Tibo di Allah nyo mangguak. Kok salah ambo, Pak, ambo mintak maaf. Ambo ndak maaja Apak tu, ndak ka maubah-ubah nan Apak lakuan tu. Nan ma nan Apak yakini karajonyo lah. Ya kan? Tapi ambo diaja mode itu dulu. Nan tagang-tagang malompek-lompek tu ndak dulu diaja guru tu. Ini bapak. Tu masuak jin lai tu, lah jin masuak badan lai. Kalau ilang kesadaran awak, ndak ka Allah lai tu. Atau masuak jin samo jo urang kesurupan. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, tu. Urang kesurupan tu cam itu, Pak. Masuak jin. Kalau masuak jin, itu ndak bertauhid awak lai. Ya kan? Tanang sajolah. Tanang bulekan pangana ka Allah. Sebab apa? Mengiringi denyut nadi. Nan capek bana tadi tu, Pak, tu ndak sairiang jo denyut jantuang lai tu. Jantuang tu kan baitu tu. Sairaman jo itu. Zikir awak mambaco la ilaha illallah. Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik kepada kita. Amin. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat. Jadi, membaca sejarah Nabi Muhammad untuak awak di malam kini. Tapi karano Nabi Muhammad tu cucu Nabi Ibrahim, ndak baa juo kito uraian saketek tu. Sabab mungkin sajo ndak bisa ambo diundang wirid kutiko ari Karayo Haji. Kalau ari Rayo Haji, Pak, wirid awak tu kan masalah haji jo korban. Nah, ambo sambian sajo saketek malam kini Nabi Ibrahim tu lai buliah. Nabi Ibrahim tu lah 75 tahun sudah nikah. Bara? Alun dapek anak. Tamanuang-manuang lah nyo sudah mandi. Istrinyo arif. Ini istri yang arif. Nyo dakek-i Nabi Ibrahim ko, nyo uruik-uruik pungguangnyo. Daim, Ba mangko tamanuang na Daim, ma nan bapikian. Iya kan? Nabi Ibrahim takajuik, baitu mah Dinda. Awak lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek anak. Nyo agiah ambo dek Allah anak ciek laki-laki, jadi nabi nyo sarupo ambo. Ambo mohon ka Allah. Tu istrinyo ko lo tamanuang lai. Sabab nyo lah samo-samo gaek. Baa mangko tamanuang lo Dinda, iyo ndak mungkin tu doh lai, kalau dari ambo ka diarokan. Ambo lah lamo koropos Daim, monopos, cek. Ya kan? Jadi ndak ka mungkin ambo manganduang lai, cek. Tu baa kato Nabi Ibrahim, ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko, babininyo jo nan mudo dapek anak. Ambo izinan Daim babini ciek lai. Kalau malu Daim malamar, ambo tukang lamarkan. Sabananyo iko padiah di madu ko. Kalau minum madu sehat, kalau di madu sakik. Tapi demi suami tercinta saya ingin dapatkan keturunan, saya izinkan. Itu nan ka ibu tiru. Lai tadanga dek ibu tu? Kalau babini laki ibu sarupo Nabi Ibrahim tu, jan bacakak lo jo inyo. Galak manih se, tarimo kasih yo dah, je. Tarimo kasih udah lah babini ciek lai, je. Baa mangko tarimo kasih ka laki bini ciek lai. Nan biaso awak se nyo paloso sorang, ko ado ciek lai. Iya kan? Awak batanak taruih, awak manyasah bajunyo taruih. Ko ado kawan ciek lai. Ndak awak sorang se latih lai. Iya kan? Lai tadanga dek ibu tu? Dek diizinkan dek istrinyo babini ciek lai tu, dapeklah anak, diagiah namo, kito potong se curitonyo, dek ibu Sarah tadi saba. Iya kan? Lah baumua 200 tahun labiahnyo, mudonyo baliak. Tagang kuliknyo baliak, mennyo baliak. Bergaul jo Nabi Ibrahim baliak, dapek anak Ishak. Jadi banyak saba sajolah awak, Bu. Kalau sabanyo ganti kesabaran tu dek Allah. Iya kan? Nyo ganti. Ai ko kadang-kadang ado suami, nyo ndak magiah tahu nyo ka babini ko doh. Beko lah sadar nyo baso lah gaek, baru mintak maaf nyo. Dak, Diak, cek. Iyo. Uda kan kapalo dinas dulu di kantua bupati. Kan acok dinas ka Jakarta, ka Surabaya. Uda ndak ado baselingkuh, ndak ado bazina, cuma Uda babini di Jambi, ciek. Anak Uda duo padusi sinan lah manikah. Adinda kan ndak tahu salamo ko doh. Dek awak lah tambah gaek juo, supayo ambo jan baduto, maafkan ambo yo. Ah, kalau ado suami ibu mode itu, mode curito ambo tu, lai amuah magiah maaf? Ado nan manggeliang. Ka dipangahan lai, inyo lah baminantu lo sinan. Nan gaji awak salamo ko ndak kurang doh. Iyo kan? Hanyolah jujur mangaku. Iyo kan? Ha, dimaafkan sajo lai. Ndak baa doh, dah. Ha, kalau diagiah maaf, awak lah pelong. Iyo kan? Sabab memang laki-laki, Bu, fitrahnyo babini labiah dari ciek tu. Cuma kadang-kadang ado nan tak namuahnyo. Iyo kan? Ha. Ba mangko fitrahnyo dek Allah buliah. "Fankihu ma taba lakum." Tanyo jo Pak Kua, ma Pak Kua lah lari pulang. Malai. Ya. Nah. Ambo bapak-bapak yakin bana. Arifnyo urang Tigo Luak ko. Tamasuak urang Lintau, Tanah Data, nan lambangnyo kuciang, warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa. Urang Lintau hebat-hebat. Nan tahu ambo, Pak Masriadi Martunus, urang Lintau, bupati. Digantikan oleh Sadik Pasaribu, dia neneknya juga di sini, walaupun nyo urang Parak jua. Kemudian digantikan oleh Irdinansyah Tarmizi, urang Lintau. Ah, kini lah samo gadang jo anak ambo bupati. Eka, urang Lintau. Iyo, jadi urang Lintau ko cadiak-cadiak. Mudah-mudahan ndak cadiak buruak. Iyo kan? Cadiak elok-elok sasadonyo. Dan saiyo sakato badunsanak, saiyo sakato sakampuang. Mudah-mudahan Allah mempermudah segala urusan kita. Itulah tausiah kito malam kini. Ya Allah, ambo mohon sakali lai, ya Allah. Masuaklah jamaah nan datang ko ka sarugo, ya Allah. Jan nyo pisah-pisah jo lakinyo, ya Allah. Mudah-mudahan batambah jo anaknyo, ya Allah. Ya kan? Sabab Allah suka melihat umatnya yang, mukasuik ambo ibu-ibu muda umua 40 ka bawah, baranak lah baliak. Ya kan? Bialah buah salek bagai. Batambah banyak anak, batambah taatnyo salat, batambah banyaknyo mandoa awak masuak sarugo. Kalau ado bapak-bapak tasingguang jo pambawaan ambo mangecek, tasingguang jo lidah, babayo dari tasingguang jo pisau. Kok luko kito dipisau tangan badarah, duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo pucuak sampelonyo sehat juo. Di siko ndak salah ambo namonyo situka. Ya kan? Banda, banda. Ula, ula. Nah, itulah bahaso urang Lintau. Ya kan? Para jamaah, tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangek. Disangko liblek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kalau ada parasaan bapak dan ibu samo jo kain dimakan ngangek tu, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado nan salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo jamaah ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.